mushuk fuerzas kikinkunawan. Que nuestro Padre Dios Todopoderoso. Amén. Chaymanta nini animani motivani tukuykuna Yaya Diosta amati sakishunchik kunan punlla karkanchik presentacionpi Patalo Altopi, gloria a Dios, familias, gracias Señor. Tukuykuna y siempre nini kaypika kashna bodakunapika Diosmi charin shuk propósito. Imapaj kaypika kanchikman maypika hasta contra rimashkakuna, criticashkuna, murmurashkuna, pero bodamuntaka kaypi kanchik nachu. Matrimonio kakpi, wañuy kakpi, acción de gracia, cumpleaños, día de padre, día de madre, tukuypi Dioska charin shuk propósito. Mana yankamunta tupanakunchikchu. Mejor kaypi ya Dios sumakta charishka tukuykuna. Dios kawsayta vida de kukpiri todavía. Yaytu Diosta pagui nishpa kawsankapaj y ñawpaman katinkapaj. Amén. Makita kushun Yaya Diosman fuerteta, fuerteta. Creo que ña rimani kaypi laya. Mayuchichana rimankuna, pero ña chay ña mañashka nishpa. Ñuka llaktapika demos un fuerte aplauso al Señor. Pero kaypika ninchik makita kushun. Ñuka punta punta shamika makita kushun nijika, ñuka kallarini saludashpa. Chaytaka na na makita kushaka waktana kanchik Diospaj nin. Entonces hay muchas cosas que nos cambia costumbre, tradiciones y cultura. Amén. Vestimenta, en todo. Qué lindo es nuestro. Chayta rikushun. Qué lindo es nuestro Dios, hermano. Riki alajata. Yurapish de más fuerte wayra shamukpika. A pesar que ña urmakulaya, pero wayra pasa ima tuku. Paypuk sitioman tigran. Y paypuk tiempo shamun chakirina tiempo. Kaypi rikushkankichik, mashnakuna rikunkichik Reina Claudia, plantación de Reina Claudia, plantación de Capulí. Paykunapuk tiempo mana kajpi imalla sakirin. Leve, kaspilla sakirin maypika. Pero paykunapuk tiempo shamukpika, aunque no hay fruto, pero más que sea sirve para sombrear. Amén o no amén. Aunque más que chay ukupi rupimunta, también shayarinkapak, sirve, hermano. Así también somos las personas. Ninguna persona no podemos ser rechazado ni despreciado. A un indigente, a un borracho puede servir para algo, para nuestra conciencia. Nadie somos despreciables. Dios hizo tanto al uno al otro para que veamos y examinemos viendo a qué estatura de vida estamos. La vida podemos estar 40, 50 años, pero aún todavía no aprendemos nada algunos. Aún en este tiempo nuestros hijos ya en otro país trae costumbres, trae culturas, hasta en vestimenta cambia. Por ejemplo, nuestro medio, antes de nuestro tiempo, en la sierra, en Chimborazo, aquí también, anaquitos, blusitas, baetas, muchas cosas. Pero ahora ya por poco que viven en la ciudad, ya no visten así. Ya vienen pantalones, faldas, licras. Y a veces nosotros hablamos sin conocimiento. Chashna kawsankuna, rikurishpurikuna, ima chuchukunashkashna. No, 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 no hables mal. Aprendamos de cultura también. Estudiemos. La Biblia nunca nos hace para criticar, la Biblia nos hace para corregir. En la Biblia no habla palabra de Dios, en la Biblia habla es más de guerra, problemas, situaciones y hombres que han vivido esos tiempos han sabido qué cosa, reconocer, confesar. Y la palabra es claro que dice, si confesamos nuestro pecado, ¿qué es Dios? ¿Qué es Dios? Es justo para perdonar y aún limpiarnos de toda maldad. Qué lindo es nuestro Dios. Siempre llevemos esa conciencia de que Dios está para renovar, para restaurar y para levantarnos. ¿En medio de dónde? En el mundo. En el mundo la tierra no te critica, el árbol no te señala. ¿Quién nos criticamos? Somos nosotros mismos. Porque vemos defectos, errores. Pero por defectos, errores que hemos sido, Dios nos sana. Dios pone hombres y mujeres arrepentidos, cambiados, transformados. ¿En medio de qué? De problemas, de situaciones. Así que dame un fuerte aplauso a Dios que siempre estará y estará con nosotros, hermano. Levanta tu manito al cielo para que este programa sea de mucha bendición. En señal de acción de gracia, acción de gracia. Soberano, Padre mío, Dios mío. Los años no han pasado en vano. Un día dije a Carlos Icuri, pronto regreso será para bendecir una familia. Aunque hoy no veo a Carlos Acuri, pero la descendencia de Carlos Icuri, herencia de Jehová. Gracias, papito. Saliendo honrando tu nombre, honrando al siervo, mi pastor Lorenzo. Hoy la honra viene también como pastor, como pueblo. En tu casa recibió bendición y la misma manera en la casa festeja la bendición de su hijo en el nombre de Jesús. Papito lindo, gracias por esta coinonía, por esta familiarización, por esta armonía que has puesto, Señor, para juntamente memorizarnos, examinarnos, darnos cuenta, Padre, aún no estando en una cama postrado, aún no estando en un hospital, aún no estando en un féretro, nos estás dando tiempo para vernos y darnos cuenta que el problema no es más grande que un perdón, que el pecado no es más grande que nos puede llevar la muerte. Tu palabra dice que donde abunda pecado, sobreabunda la gracia de Dios. Papito lindo, ¿por qué no agradecerte? ¿Por qué no decirte gracias, papá? Gracias, bello, hermoso Elohim, Adonai, Shaddai, Yeshua. ¿Por qué no darte todo, todo, si en medio de tanta situación, de que la gente nos ha dicho, tu amor siempre ha permanecido ahí? Tu amor siempre nos atrae con esas cuerdas de amor. Tu amor nos trae con esos mensajes a través de alabanza, música, animadores, mensaje de tus siervos. Papito lindo, kunan kay tuta, Tayta Dios, kay sumak programataka charishkanchikmi ñuka wawki Carlitos Icuri, a través de paypuk yaya mamas, familias. Paypak churisituta pushamushkanki, Señor. Kaypimi Yayito rikuchikunki shuk ejemplota. Aunque paykuna mana kaypi kashpapish, a través de paypak churi, Señor, sumakta vecinos, amigos, pastores, líderes, pueblota tantachishkanki kay lugarpi. Kay sumak bendicionta ninkapak pagui, Tayta Dios. Llaki horapi, waki horaspi, problema horaspi, kanka manatik kunkarinkichu. Kan Yayituka chaypimi kanki, ñukunchikmi maypika sakishuninchik, ladoyashuninchik. Pero chashna yuyakukpipish, chashna rurasha nikukpipish, kan Yayituka manatik sakinkichu, Papito Dios. Punllantami tantanchinki a través de matrimonio o wañuypi, cumpleañospi, imalaya programapi kan Yayituka rikuchinkimi kashnama rikusha nini, tantalla, na separados por letrero de iglesia, mana separados por dominación, mana separados por cuánta ideología. Papito lindo, kanpak Jesuska ninki mari, ñukaka shamunimi shuk iglesia unidamanta. Kayka kanmi shuk ejemplo. Afuera la denominación, atrás el pasado, vivir en el presente, preparando para el futuro en encuentro con Cristo Jesús. Papito lindo, si ñukanchik dividido, acepción de personas rurashpaka, ¿qué será un día para entrar en el reino de los cielos? Chaytami kunanka rikuchinki kashna bodakunapika, Taytamito. Kaypika maypika na chari tupashkashun watakunapi. O maypika pandarishpa rimanakush tiyarikunchari kaypika, Señor. Criticarkachari, murmurarkachari, imanirkanchichari. Pero Señor, kaypika rikuchikunkimi. Chashna kashpapish, kashna tantallami rikusha nini nishpami rikuchinki shuk ejemplota, Jesús. Pagui Yayito, pagui Señor. Kay mundo enteropika achkakunami maypika hasta pandarishpa y pandachishpa kawsak kallarishka. Chay tukuymanta Yayito Dios, yachachiwaylla, muskuypi, rikuypi, imalami shuk wayra de más shamushpaka pasanllami y pasankurashkallami chayka tukun. Chashnallatik, Señor, ima problema, situaciones kakpipish, Señor, pasakpika nuevas ideas, nuevas fuerzas, nuevas son cada mañana, papito lindo. Chayta nishpami kunan kay horaska, Señor, Kay sumak programataka Yayito Dios. Kan Dios dirigiway a través de wawki director, a través de kanpak sierva mensaje, a través de ministra de alabanza, sumak kantukunawan. Kay a través de transmisión rikukungami Estados Unidos pi, maypika parejapi, maypika personal, maypika wawakuna, yayakuna, familias. Kay kantashka, kay mensajeka mishkilla uyarichun paykunapak rinrinpi. Yuyarishpa a través de kay mensaje nichun, gracias papito Dios. Kay inversionka mana yanka kashkachu, sonido, transmisión, inversión alimento api, tukipi Señor, shuk sumak bendicionka multiplicado kashka kachun. Shuk alma, shuk familia, shuk joven, shuk warmi, shuk jari, a través de alabanza, mensajes, uyashpa nichun. Chay cultopimi kay mensajeta uyashpa arrepentirirkani, pagui Dios. Chay cultopimi uyarkani kay mensaje, kay cantomi ñukataka shunkupi takarirka. Chaymantami unkushkami karkani, kunanka servisha ninimi kawsan horaskama. Haya testimonios en cada programa, Padre. No queremos hacer cualquier religioso de culto. No queremos hacer cualquier denominación de culto. Sino queremos hacer un culto en espíritu y en verdad. Con corazones arrepentidos. Con espíritus quebrantados. No predicar por conveniencia ni por competencia, sino hablar del amor de Jesús. Hablar de la misericordia de Jesús. Hablar de Cristo quien perdona, quien renueva y quien restaura. Hablar de la cruz de Cristo. Bendito Padre, kunan kay tuta kay programa, kanpa muni kashka kachu. Y kay pueblo y a través de kay transmisión, uyakkuna, shunkupi takarishka kachu, yuyachishka kachu. Y sumak cultoka bendición kashka kachu. A través de kay wawa, bendiciani, papito Dios, paypi yayito, mamitakuna, abuelitos, tukikuna, Estados Unidos puyakukpi, papito Dios bendiciani, imalayami shuk punlla bendicerkanchik kunanka, bendicinchikmi kay wawapika, Carlitopis kuripi mana cumplishka, kay wawitopi cumplichun. Ñami kay ratoka kay wawaka cumplikun un ministerio evangelístico, un ministerio pastoral. Si pay mana shamushkakpika, nachari kaypi kaymukarkanchik. A través de paymi shamushka, pastores, pastoras, kaypi cantankapak, willankapak, ministras cantankapak. Si pay mana shamushkakpika, quizás maypi futbolpi, maypi deportepi, maypi wasipi ñachari samarikuymukarkanchik. Pero gracias papito kay wawata usashkamanta, kunan kay tuta, cantankapak, mensajeta uyankapak, perdón ima tiyana kakpi sumak tiyachun, chay tukitaka Yayito Dios, kanpa munita rurawaylla Espíritu Santo. Tukuy kayka sakirinmi, bendiciankapak y bendiciashka kachun, Dios Yayapak, Dios Churipak, Diospak Santo Espiritupak shutipi, chashna kashka kachun. Amén. Recibimos con fuerte aplauso, bendiciones. Pagui hermano pastor Manuel Yumbo, sumak oracionta kallarirka nachu, invitasha nini, hermana María, bienvenida takuchun, igual kay tiempo penachu. Entonces, ña listo kapankichik, hermano Santiago y hermano Nicolás, kay washaka alabanza un pasanchi nachu. Hermana María, invitani kay lugarman. Bueno, mashalla tantanakushka, turiwakuna, ñañawakuna, vecinos, familias, Tayta Diospi shutipi alli tuta nisha saludapani. Pagui Dios, pagui Tayta Amito, kan Jesusmi primer invitado kapanki, Dios solo pagui. Chawa ñuka hermano Manuel Yumbo nishka shina, ciertomi kapan, Pastor Lorenzo, Pastor Manuel Yumbo, ñuka wawakunata tukuyta entendichisha, consejisha, advertisha kachaparkankichik. Gracias, Diospa voluntad aparga. Ñuka wawa a los 8 días chayaparka. Guayaquilmanta aviaparkani, ñuka ñituwatash Guayaquillapiti recibina, Guayaquilllamantati kachana kapani. Diosta pagui nini punta, Juan Carlos Curi, ñuka pastor Manuel nishka laya, ñukaqa contento kani, de felicidad, de contento, ñuka wakani, Diosta mañani, Diosta pagui nini, kanpa papitondi urkukunata rinchik, ishkintiwan mayta rinchik, Diosta mañanchik kankunamanta, ñuka wawakunamanta, familiamanta, pagui nini Juan Carlos, ari, ñuka kanta iglesiapi casarachinipi, kan valeripi, pero kunan rikuni ñuka ñituwa, pagui wawa, pagui jachunwa, Dios solo pagui kan, ñuka wawata kaymun ñukanchikta llakisha kachishkamanta, ñuka de felicidad, de contento wakaparkani, ñuka wawa a la 1:30 de la mañanata ña aeropuertomanta llukshinkapak maleta aysashka, hatun maleta aysashka shayapakun ña. Chaymanta de contento ñuka wakarkani, ñuka wawa kaypi, kanpa herencia en vida, Dioswa kanman kay kari wawata Dios bendecirka, ñuka jachunwa maypi pandarishka migasha, como humano pandami rimashka kasha mija, ñuka na pensarkani kay wawata ñuka kaypi, ñuka ishki ñawiwan rikunata, juyanata, markanata, kankunachari pensarkankichik, bueno, Diospa voluntadta shuyani. 60 años wata cumpligrinchik, papito cumplirka 12 de mayo da 60, ñuka 31 de julio da cumplini 60 años. Gracias Dios. Contento, felicidad gani. Gracias papito Dios. Chay washa, Dios lo pague nini, kan pensagachinki, ñuka papito, ñuka mamita wañugrin. Wawataka riksichisha, siquiera wawa, ñuka mamita, ñuka papitota riksillun, rikullun nishkanki pagui. Kanpa juyayta achkata rikuni, ñuka wawakuna, ishki warmi wawanka kaypimi kani, llakipi, kushipi, allipi, ishki wawa, ishki, ishki, ishki charipin chusku ñitu, ñuka kaywan pichka wawa ñitu wawakunawan kani. Gracias, Señor. Kay pacha, kay mundo, kay vidapi ñuka llati rikunakshkani, ñuka ishki ñawin, ñuka wawata pagui nini mijo Juan Carlos, chaypi tayta Joselino, uyapakunkichari, mama Hilda, shinallati Jenny Baltasar, Luis Naranjo, Sayri Baltasar, tukuy wawan chaypi kapanki, qué alegría, qué contento, en las buenas, en las malas, wawakunawanka contento ta luchanakashkanchik, ñawpaman rinakashkanchik, ama nunca kunkarinki, ama nunca sakinki Diospi shimita, rikunki ñukata ama pampapi shitanki, ñukata ama pinkipi churanki, shinami kanpa wawa shamukpi, kari mana kari, pakti mana pakti, piti bocado rurasha ñuka pastora, pastor Adeliawa, ñuka pastor Lorenzo, ñuka pastor Manuel invitarkani, ñuka de contento, ñuka Diosta pagui nina karkani, pushtu pushtutaka ñuka kan Dios wamanta, kan ishki wawamanta ñuka wakani, cantani, bailani, ñuka de contento rikunakashkani, ñuka wawata pagui nipani. Ama nunca kunkarinki familiata, wawakuna ñukuchi ishkintiwata, ñuka kanpa papito, ñuka kanpa papito nani unkakpishi, ñukami hampichini, ñukami purini, luchani, kanpa papito ña sanoyarka, alliyarkami, alli amigonchik, ishkintiwallati, ñuka ñituwakuna, Tayilwa, Alexwa, Genis, ñuka Angie, kaypi ñuka wawa markashka ñituwan kani, Dios se lo pagui, familias, vecinos, Dios se lo pagui, kay tantanakuytaka ñukaka na muskupishkanichu, ñukaka na yachapashkanichu, pero ñuka Dioska yachashkami, shina familiawan contento, alegría pasanata, Dios se lo pagui, ñuka wawa kachunwa, ñuka Juan Carlos, kay wawata ñuka rikunimi, kanwakunata na ñawi ñawi rikushash, pero wawata rikunkapak shamushkani, kanpa papitumu ishki shimiwata pasachikrini, wawata markakrini, Dios se lo pagui. Bueno, mashnalla kaypi tantanakushkakuna, hermano pastor Manuel, hermano pastor Lorenzo, kay ñukanchik iglesiamanta, hermano, hermana Delia, y mashnalla kaypi iglesiapi kuna, Dios solo pagui. Mil agradecido, Tayta Dios bendicishkagachu. Bueno, mijo, Juan Carlito. Bueno, pichka o suqta watapi ñuka Jacqueline bueno, muy contento. Chaypi wakasha sakirishani. Ñuka kanpa wawata rikuna kashkani kaypi, pero kanta, kanta llamushka, kanta rikushka laya, ñuka kayna Guayaquilpi aeropuertopi ñuka wawata hapirkani. Gracias con bendición. Kaymanta embarazada riparka ñuka wawa Core Maribel. 6 meses, 15 días cuentawapi. Entonces, bueno, gracias a Dios ñuka wawata, ñituwata rikuna kashkani kaypi, kachana kashka ñukanchikta visitamun. Bueno, 8 días okamallami kachani nikpi imatatik rasha. Na ni poderkani ama kachillu chayrimi kan. Na recibisha ninichu nita na poderkani. Imata rasha ishkay semana wakama sino kachi ninapukurkani 8 días wapu kaypi. Ña entonces paypu primokunandi, paypu tiyakunandi contento, alegría. Playapishi pasish shamurkanchik Guayaquilta pasasha. Entonces chaypi contento purirka, na wakan ni hasta kunankamashi, gracias a Dios, na wakanchu. Gracias. Ñuka wawa Core Maribel, Juan Carlito, chay parejamunda, Tayta Lino, Baltasar, Mama Hilda Capuz, mil agradecido, Luisito y Jenny. Pagui Diospu makipi ñuka wawamunda agradecido kani. Chaywallata nipani, nima mas ña na ni podini, gracias a Dios. Paguichi familias, ñuka compadre, ñuka comadre y familias, ñuka ñaña, nana, achka familiata charipani, Dios se lo pagui. Kay wata ña como cultowan ashtawanshi Dios wadapa alabasha, kushichisha, ashtawanshi ñuka wawakunata felicidad, contento, alegriata rikuchisha. Kay amor, kay voluntadta charishkamanta, familias, vecinos, Dios se lo pagui, iglesia Curisisa shi ñukata acompañakushkamanta pagui nipani, ñuka compadre, ñuka comadre, tayta Santiago, familias, ñukuchiywan igual kashkamanta mil agradecido kapani. Vecinas y vecinos, familias, Dios se lo pague, kaywan tukuchipanchi, mana achka palabrata charipapanchi por el tiempo, taytiku mamita. Paguininchi, hermana María, igual paguininchi, Juan Carlos Curi Baltasar, chay Estados Unidos rikukuna nachu paypa wawa, Lian Abdiel Caiza Baltasar. Tukuykuna contento kanchi kay sumak tardepi, Tayta Dios bendiciachun ninchi nacha, a nombre de familia Caiza Baltasar y kay wasiyuk partemantaka Caiza Puaquiza nachu. Entonces, chay nishkawan makita waktashun contento kashpaka. ¿Quién es el que vive? Y a su nombre. Invitasha nini, hermano Santiago, hermano Nicolás, kayman pasamupaychi, tiempo de alabanza. Sumakta kantashun, sumakta alabashun, chay katiman lectura bíblica, y chay washa alabanza, shinallati katiman mensaje de la palabra de Dios. Nachu? Dios bendiciachun, ahí shamushka nipanchi. Hola. Kay horaspi punta lugar ñuka tayta compa José y como María, shinayta kaypi wawqi Pastor Lorenzo, pani Pastorita Delia, y tukuy kaypi tantanakushka wawqi panikuna, tayta amito bendiciachun, kay tuta horaspi. Kay asha tiempota Yaya Diosta pagui ningapak, Yaya Diosta hatunyachingapak. Tukuykuna mashnakuna contento kaypi kanchik. Amén, chashna kashkamanta kay tiempota punta lugar de Diosta pagui ninchik. Kay tiempota ñukanchik oportunidad kushkamanta a través de Juan Carlito, tal vez chay familia, karu llaktapi paykuna kay momento rikukunka nachu. Shina kashkamanta pagui ninchik, ashtawan ordenpi nishka shina katipashun. Kay tuta. Kinsa alabanza da kushun. Chikarintishi taytamitumu, mana tal vez ñukunchimuk. Ñukunchika kaypi huchayuq runa, pandarilla runa, kanchi pero Yaya Diosta pagui nishun kay tuta. Nishun, kanpak ñawpakman kunan shamunchi. Nishka cantito yaykushun kay tuta. Mashnakuna contento kankichi. Makikunata kushun, a ver. Gloria a Dios. Shinami kay tuta kallarinchi hatun Diosta pagui nisha y agradecish. Gloria a Jesús. Gloria a Jesús. Yuyarisha kantashun nachu. Gloria a Jesucristo. Yaya Diosmi ñukunchikman kikinmu ñukaman kawsayta samayta mayachishka. Chaymanta pagui ayita nishun yuyarisha kantashun. Gloria a Jesús. Gloria a Dios. Kanpak ñawpakman kunan shamunchik, hatun kashkata yuyashpa, alli ninkapak, hatunyachinkapak, pagui ninkapak, kushichinkapak. Hatunmi kanki kuyak Jesús, sumakmi kanki kan kuyak Dios, poder kanki, poder kanki, kan shina Dios mana tiyanchu. Poder kanki, poder kanki, kan shina Dios mana tiyanchu. Santo Dios, pay shina Diostaka mana charinchikchu, solamente paymi kan. Kanka kallari tukuripish kanki, wiñay wiñaypak hatun Dios kanki. Kanka kallari tukuripish kanki, wiñay wiñaypak hatun Dios kanki. Hatunmi kanki kuyak Jesús, podermi kanki kan kuyak Dios, poder kanki, poder kanki, kan shina Dios mana tiyanchu. Poder kanki, poder kanki, kan shina Dios mana tiyanchu. Gracias, Señor. Dios solo paguichi nachu shinami kay tutaja Dios solo pagui ninchi makikunawan kashna shina kay tuta tantanakunchi familia Kaysa Poaquiza desde Estados Unidos ñukanchi wawa Ian Lian Lian Kaysa chayamushkamanta nachu ña nishka shina primera vez en la historia rikunchi nachu shuk wawa Estados Unidos manta kay Apatumu chayamushkata. Kushikunchi kushikushpa kantashun. No hay Dios tan grande como tú, no lo hay y no lo hay. Pay shina Dioska tal vez mana tiyanchu. Tukuykuna makikunawan kantashun. Gracias, gracias. Kushi kushi makikunawan kantashun. ¡Que vive! Y a su nombre. Gloria a Jesús. Kushi kushpa, kushi kushpa. Gloria a Jesucristo. Gloria a Dios. No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. Gloria a Dios. No es con espada ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. No es con espada ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. Y esas almas se salvarán. Y esas almas se salvarán. Y esas almas se salvarán. Con su Santo Espíritu. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Pueden cantar una chichallata, a ver. ¡Ánimo, ánimo! No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. No hay Dios que pueda hacer las obras como las que haces tú. ¡Gloria a Dios! ¡Que vive! ¿Listo? Y a su nombre. ¡Gloria a Dios! ¡Gloria al Señor! No es con espada ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. No es con espada ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. Y esas almas se salvarán. Y esas almas se salvarán. Y esas almas se salvarán con su Santo Espíritu. Gloria al Señor. Andiushina hatun mana tiyan. Andiushina hatun mana tiyan, mana tiyan, mana tiyan. Andiushina hatun mana tiyan, mana tiyan, mana tiyan. Hatun Dios rurashka shinataka, mana tiyan. Qué contento, makikunata kushun hatun Dios. Kushikuyun ñukanchik wawa kayman Estados Unidos chayamushkamanta kushikunchik. Ñukanchik tayta José, mama María, familia Kaisa, Poquisa. Listo, kay washa, lectura bíblica a cargo de Pastor Lorenzo Tizalema. Y kay tuta nisha nini Dios solo pay, kinsa iglesia manta kay tuta culto dragonchi, wawki Danielito, pianista, ñukanchi wawki Pastor Lorenzo, y ñuka cuñado Curi Sisamanta, ñuka kani mensajeros manta nachu. Contento kanchi kaypi kutipata alto manta pishkanchi ya como pueblo nachu. Dios ta pagui ninchi kay tuta kantashun kay washa lectura bíblica Pastor Lorenzo. Gloria a Dios. Alzaré mis ojos a los montes. Kushi, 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 nachu. Gloria a Jesucristo. ¿Quién vive? Aleluya. Y a su nombre. Gloria a Jesús. Qué bonito alabar a Dios. Una sola voz, vamos. Alzaré mis ojos a los montes, de donde vendrá mi socorro. Alzaré mis ojos a los montes, de donde vendrá mi socorro. Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. Gloria a Dios. No dará tu pie a resbaladero, ni se dormirá. No dará tu pie a resbaladero, ni se dormirá. Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. Aleluya. Gloria, Señor. Gloria, Señor. Pagrinchi kay tuta mucho fuerza. Acompaña con Nacho Tucuita. Kay tuta vivo en directo desde Apato Huerto. Jehová guardará tu salida, Jehová guardará tu entrada, Jehová guardará tu salida, Jehová guardará tu entrada. Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. Gloria, Señor. Kichwata kantashun, yachankichichu kichwata? Gloria a Dios. Wichillarikushpa Diosta yuyarishun, paymi ñukanchita. Eso. Wichillarikushpa Diosta yuyarishun, paymi ñukanchita kishpichiwan. Llakiwan kakpipish paymi kushichinka, tukuy imatapish paymi rurashpa. Llakiwan kakpipish paymi kushichinka, tukuy imatapish paymi rurashka. Aleluya. Gloria a Dios. Llukchina kanpak llukchinapi, Diosmi wakichinka kanpak purinapi. Diosmi wakichinka kanpak llukchinapi, Diosmi wakichinka kanpak purinapi. Llaki wakakpipish paymi kushichinka, tukuy imatapish paymi rurachinka. Llaki wakakpipish paymi kushichinka, tukuy imatapish paymi rurashka. Gloria Señor. Shinami kan nachu, pagrinchik ñukanchik Juan Carlos y Curi, paypa wawa chayamashkamanta kaypi hatun Diosta pagrinchik nachu. Último, último, por favor, ñukanchik Pastor Lorenzo listo. Wichilla rikushpa Diosta yuyarishun, paymi ñukanchikta. Aleluya. Wichilla rikushpa Diosta yuyarishun, paymi ñukanchikta. Llaki wakakpipish paymi kushichinka, tukuy imatapish paymi rurashka. Llaki wakakpipish paymi kushichinka, tukuy imatapish paymi rurashka. Gloria a Dios. Dios salvaguichi, Dios bendiciachun, chaskishun makikunawan ñukanchik Pastor Lorenzo, desde la iglesia Nueva Generación. Pagichi kay tuta, kashna shinami acompañanchik nachu ñukanchik. Bueno, primeramente, Dios solo pagui nisha, ñukanchik tayta José y mama María, y chiwashaka shinallati, Dios solo pagui nini Juan Carlito, igual Curi, igual chaypi mashna familiakuna rikukuna, igual ñukanchik pani pastorita Delia, Dios bendiciachun, o que pastor Pablito, igual pastor Manuel, y kaypi kaj ñukanchik Santiago, Nicolás, y kaypi tukuy nachu mushuk fuerza, igual transmitido en vivo en directo, bueno, kay tukuy familiakunaman uyarikun nachu. Ñuka partemanta Dios solo pague, qué maravilloso, qué especial nachu. Todas las promesas, todo lo que está escrito en la palabra, cada día vemos esa bendición. Chaymantami achkata Yaya Diosta pagui ninchik, y chaymanta kunan kay horas ñukanchik Yayituta tukuy shunkumanta pagui ninchik nachu. Sinceramente, primera vez ñukanchik un americano aquí en el Ecuador. Qué tremendo. Paysi ña libertadta charin nachu. Tayta Amito promesakuna ña cumpligun. Chaymanta ñuka demasiado contento kani ñaka mama María nirka. Ñukaqa solamente paykuna ñukam siempre nishka, pastor, ñukanchik urkutami rinchik Diosata mañamun. Paykuna madrugan, wakinpika kutin tarde ladoman lluqshirinkuna Diosata mañamun. Qué alegría. Una mujer, un hombre de guerra, aunque en medio de luchas y pruebas, siempre constante, doblando la rodilla por sus hijos. Gracias, ñuka achkata pagui nini Juan Carlito. Alguna vez, tal vez, ñuka siempre, bueno, mana cada rato kayanichu, pero siempre nishkani, cuidado. Gracias, ñuka nini, nueva generación da casi, casi más de 20 familias me Estados Unidos kawsankuna. Entonces, paykuna siempre, gracias, tukuykuna obrapi kashkakuna, chaymanta ñuka demasiado contento kani. Cuidado, falta. Primero, Diosta llakichinkichimun. Segundo, congregacionta llakichinkichimun nishkanchik. Y siempre cada uno me servikushkankichik. Gracias. Ñuka partemanta Dios solo pagui, Dios bendiciachun. Siga Juan Carlito y tukuyllati, y chaypi Dios shimita hapishun. Del libro de Deuteronomio, capítulo 21, verso 18. Libro de Deuteronomio. 21, 18, libro de Deuteronomio. Y Rizanchi, Dios Yaya, Dios Churi, Dios Samay, Espíritu Santo pak shutipi. Si alguno tuviere un hijo contumaz, rebelde, no obedeciere la voz de su padre ni de su madre, y habiendo castigado no lo obedeciere, entonces lo tomarás su padre y su madre, y lo sacará ante los ancianos de la ciudad y a la puerta de su lugar donde viva. Bendito Dios Padre Santo, kunan kay horas jan Diosta pagui ninchik. Papito Señor Padre, kay shimikunata Papito Dios jan Dios, tayta amito, ñuka pani pastora Deliapaj qallupi, labiopi, gargantapi churapi taytiku papacito. Bendito Dios Padre, kunan kay horas, kanpu santo makipimi churapani. Kay palabraka tukuykunapu uyanalla, entendinalla. Tal vez maypika cierto ñukanchik como humano na pudishunchik entendichik, pero kanpu Espíritu Santo kachun, maestro, instructor, ocupapay, utilizapi conforme kanpak palabra. Bendito Dios, kanpu santo makipi churashpami, con corazón agradecido, kanpak shimimanta pagui nini. En el nombre de Cristo Jesús. Amén y amén. Gracias, Señor. Dios lo pague fuerte, makita kushunchik nachu kay tuta, en vivo en directo ñukanchik, o que Miguelito, tayta Miguel ninchik más conocido, desde Apato payta hapisha nishaka desde Tope, ñukapa wasi chaynini waykullapi kawsapan nachu. Tayta Miguel nikpika willapankalla kunan, kankuna compromiso, matrimonio, ma dedicación, ma na divorciotaka na mana nirka ña tapurkani. Pay 24 horas atendini nirka nachu. Y de repente ima kununkari demasiado llaki kanchik, paykuna transmitinkapu listo con ima imatapish nachu. Kaypi paypak churiwanti trabajakunkuna Diosta pagui nina kanchik, creo que algunas partespi paykunapish esfuerzota rurakun Karu llaktakunamanta rikuchikun, chayakun, qué bonito, qué alhaja. Ima horakunaka radio allan karkanchik nachu, kunanka ña tecnología demasiado avanzan, celularkunapi imalaya nachu, ñukanchikari ña na tanto manejitash pudimunchik chintika ña, ñukanchik wawakuna kutin ña pilas. Y ñaka nishka shina, qué bonito, ñukanchik wawakuna iglesiapi kakpi, iglesiapi sirvikukpika, no importa, ñuka nini de verdad, ñuka wawakuna iglesiapi kakpi ña pushakushkata rikushaka, qué orgullo me siento, porque shuk preparación secularmente, na ninichu na valinchu, preparachishunchik, preparachishun, pero Diospak shimitapish ñawpaman apashun iglesiapi. Y wawakuna ñawpaman shakusha, presidentemi kani, secretariami kani, dirección animacionmi kani nikpika, maravillatami contentota sentinchik. Pero shuk wawa ñana iglesiaman rikpi, ñana chayakpi, maypi tomador purikukpika, mashna charishkapish mana sirvinchu ñuka allpa pachapi ñukanchik kawsakama. Vamos adelante, shukata cantashun, wawki Danielito. Ama sueñorinki, ñami yuyayachinki, sarunlla joven karkanki. Ñuka charini 53 añosta chayri, todavía cantachina chayri allillan kashkani nachu. Bueno, ñukanchik wawki Danielito achka watakunata cantashkanchik, cantachishkanchik, pay pianista, ñuka cantachi, maytashi ridurishkanchik, kungarikukachinki ñukata. Danielito, bueno, kayna martesta paywan tupanarkani, pero mashkani na tarini. Nishun, imatalaya mashkani, paywan parlarinkami nish, pero na targani. Kunan tupanakunchik. Vamos. Vamos a la casa, mi Última alabanza y Gloria a Dios. Tukuykuna shayarishun, cantashun, mashikuna nación. Gloria a Jesús. Hatarishun. Gloria al Señor. Hatarishun, kay último canto nachu. Manda Diosta hatunishpa shunqumanta cantashun. Gloria al Señor. Qué bonita alabanza. Gloria a Dios. Una sola voz, vamos. Manda Diosta hatunishpa shunqumanta cantashun. Ñukanchik Dios hatun kashkata yuyarishpa cantashun. Manda Diosta hatunishpa shunqumanta cantashun. Ñukanchik Dios hatun kashkata yuyarishpa cantashun. Gloria a Dios. Yuyarishpa cantashun, a ver, kay cante estrofa imalayata ninnachu. Chay Diostami charinchik. Kan mayta rikpi maypi kan. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Pastorita lista, pastorita ña kaypi kanki nachu. Payka ñukanchik mitikuna naturumi mari wiñay wiñayta mandakmi payka hatun Dios mari pay rurashkakunapika ima pandana tiyanchu allitami Dios rurashka chaymantami kantanchik rurashkakunapika ima pandana tiyanchu allitami Dios rurashka chaymantami kantanchik. Gloria a Dios. Dios lo paguichi, Dios bendiciachun kay tuta, achka contento kanchik ñukanchik pastorita con el mensaje kay tuta pinachu. Ñana riksipankichichu yanimi ñukaqa mas ministeriotaka apatukpimi yallitika Mariita, tayta Mikuchu, mama tayta Mikuchu nakuchun kani. Paykunawan yallishari jovencitokunapi yaykumurkani kaypi karka yalli ministeriota kaymun wiñarirkani. Agradecido kani. Ultimomunka pastor ña sakirirka, avanzarkanchik pastorta sakayta, chaymanta ña casi ña shuk ladota rirkani, mana tanto, pero último punchakuna kuti kashnakunata shamunata tiyashka maypika tuta kaykunata purini. Lorenzo punkuka wishkado, luzpish apagado, ñukanchik shuwakuna laya pasarinchikllami. Ese es ministerio de un pastor. A ver, ña mama Delia claro nirka, a ver, shamupichi. Ushushi igual, tayta José, mama María, a ver, maypi kankichik ñitukuna, tukuy, a ver, shamuychik. Kay tuta tiyana kan, cierto kan, nachu ñukanchik como humano, ñukanchik como maypika cierto, ni pina perfecto kanchu kay pachapika nachu, justo nachu, chaymantami ñuka sarun shuk velorioman rikpi nin, imamanta kay tayta mamaka wañun, ñuka hawa Tambulumapi kaypi shuk veloriopi nin, kaytaka migrantekunami causa charin nin, pobre sub tanto dolor, tanto sufrimiento, tanto wakimi, ashtawanshi nanita hapisha wañurin nin. Entonces chaymantami, o sea, chaypi nin, paykunami causantika nin shukka directo nin. Sinceramente kaypipish ñuka chayta sentini, chaymantami nini kay tutapika. Diosta mañashun, Tayta Diospi confiashun. A ver, shamuychi. Ama tiyakuychichu, a ver, kaypi maypi kanki. A ver, José Rumiñahui, igual wawki Julián. A ver, shamuychi, ñituwakuna. A ver, tukuy shamuychi. Kay tutapi kankuna, cierto, como mama, ñaka nirka clarito, ñukanchik tayta mamami kana kanchik ejemplo, modelo. A veces ñukanchik tal vez maypika sakishkanchik, tal vez letrata na yachanchik nisha, o tal vez maypika washaman tukushkanchik. Entonces ñukanchik imata rurana kanchik? Ñukanchik shamuna kanchik, ñukanchikka kichkiyamuna kanchik. Entonces ñukanchik como tayta, como mamami alli ñanta pushana kanchik, alli ñanta guiana kanchik nachu. Clarito kay tutapi Tayta Dios ñukanchik mama Deliamu, pastoritamu parlashka, y chaytami ñuka partemantaka kay tuta cumpligrinchik. Kunanmanta wichimu tal vez kankuna igual. Que una familia, kunan uyashkanimi ñuka rikuni. La Biblia dice, si Diosta desobedecesha, maymu chaygrinchik, ñukuchata apamunchik destrucción. Y ñuka chayta kunan punllakuna rikukuni tukuyta. Entonces chaymanta nini, antes de lamentar, kay tuta tal vez ñuka seguro kani, maypi como wawakuna maypi fallarishka perdón mañichi. O tal tayta José maypi, o mama María perdón, maypi faltarishka nichi, perdona wawa, tal vez ñuka como mama, tal vez maypi atirinishkawan, o ñuka maypi ima nishkawan pandarishkami kasha. Hoy es el momento, kay tuta, a ver, tayta Julián, kaywan pasi, igual, ñuka munani kaypi, a ver, nieto wawakuna, no, creo que ña sueñokunayachu paykunaka. Ña, ña, shina kakpika, pero kaypi lo más importante mi kapan, kikin wawakuna, tal vez kaypi kapankichi, ashtawanshi perdonata mañasha, Kay tutapika libre sakirinkapak ñaka nikurka na yankachu ganakan tal vez kaypi ña nini naganchu pichilla gasto. Achka gasto kan, pero algo tenemos que ganar en esta noche. Entonces chaymantami ñuka parte nini, ahorita tiene tal vez palabra nisha nisha nichi o na nishaka, pero diga mama María. Bueno, kutin voltaripani, pagui kaypi familia, mashnalla kay mashnalla videota rikuwakuna tukuy comuna entero y Estados Unidospi shinallatik ñuka wawakuna pendiente kashkankichik, shinallatik familia Tizalema, familia Capuz, familia Isa, familia Telinchana, paykunata kallaripi mana saltaparkani, achka disculpa, Diosta pagui nipani, ñuka como mamita, Juan Carlos, ñuka kachunwa, kaypi ñuka wawakuna, segundo, Anita, ñukami maypiga pandarishka kapasha, kallarishka kapasha, Dios puñakupi, kay tukuy familia puñakupi, achka disculpa, perdoni, ñukaga leyinata mana yachasha, escribinata mana yachasha, ñukaga escuelata mana pasasha, colegiota mana pasashaka, ñukaga kawsashkanillami wawakuna, perdoni, Anita, kan más querida kun kan papito wakan Juan Carlos munda, kanmi kanki hatun ushushi, kanmi kanki hatun pani Juan Carlospo, kanmi shuk testimoniota rikuchina kanki mija. Perdoni Anita, ñuka masha segundo, imashinami ima hora apanakusha kawsakurkanchik, no sé, kaytaqa Satanaska punllantami ninlladimi kan payta sirvikpi, payta tukuy shunkuwan sirvisha nikpika shuk león rugiente layami ñukanchik chakita katin urmachinkapu pantachinkapu, pero hay un Dios grande, abogado de los abogados, señores de los señores, rey Diosta charinchik, paymi tukuyta perdonan, paymi tukuyta allichik Diosta charinchik. Perdonawankichik familia, peleashallari, phiñanakushallari kawsan nipankichikmu na, pitiwata iglesiamanta karuypi llakirini, ñuka Anita, ministeriopi karkanki, hampumuni, karuyanki, sequiyanki, kayna wata karin hasta Tokiopi, hampu achik, ñuka comadre Felipa, compadre Enrique, imalaya tukushashi, ministerio rupawatashi, chakpiwata churashami kanmu ñuka nirkani, kanti mamita, servishun, Diosta mañashun, Diosta kawsashun nisha, Dioswan kawsashun nisha, pero kan Diosmanta anchurirkanki kunan ñuka pastora Delia tukuytami riman, tukuytami explican, tukuytami entendichin, advierten, Anita, allimi trabajana kay pacha kay mundopi, allimi charina, pero ñukanchik almaga, ñukanchik vidaga, ñukanchik Dios churashka, ñukanchik aycha, ñukanchik alma y espíritu, ñukanchik almataka mana condenashaka kawsanachu kashkanchik, mija. Segundo, ñami Diospi shimita uyanchik, yachanchik, chayta favorta mañani, mija, y shinallatik ñuka michiwa, Diosta mañani, kan kanpu ishki wawataka construina kanki. Construina kanki, kan fiel testigomi kankichik, Anita y Michi, kanpu papito mashna watata ñukata kay pacha, kay mundopi wakachirka, llakichirka, ñuka mashna watata soportarkani, ñakpa tiempo nikunapishimtaka, aunque pegue, aunque mate, marido es nisha, kankunata mana huerfanata wiñachisha nisha, kankunata irresponsable mana charisha nishami, ñuka wawakunatamantaka ñuka kusawawanka maski shinkawan, maski salun, luchamushkani kunankama ñuka Diosta pagui nini, ñukanchik ishkintiwalla la 1 de la mañana, 12 del mediodía noche, rinchik feriamu lunes tardeda, chaypi ñuka kusawan parli parli maypiqa wakasha rini, de contento, de alegría, ñuka kusawata na pensarkanichu carrota manejanata, carro hapirinata, na, ni carro randinata ñuka na pensarkanichu, pero gracias a Dios, ñuka masha Rumiñawi, Kay tukuymi kankunaka escuelawan pasashka, colegiowan pasashkami kankichik, kanpak wawakunata construinami kankichik, instruinami kankichik, kankunatashi ama llakichichun, ama wakachichun. Dios solo pagui, Mama Delia, Pastor Lorenzo, Pastor Pablito, Pastor Manuel Yumbo, pagui nipanimi ñukapuka kunan tutamanta wichimu ñuka wawakunawan perdonta mañasha, perdonta apashami ñukapuka alegría, contento kashamunka. Ñukaka llakikurkani, wakakurkani, Diosta mañakurkanimi, kanpak papitun urkuta rinchik, mayta rinchik, maypi rinchik, Diosta mañani, ñuka kusawatash animota kudurkani, killanayachisha culto mana rikpishi, ñukaka paytaka na kaspiwan, na asilwan, na rinrinmanta aychaka na ñukaka na mana risha nikpi huyaywan rinilla, vueltamuni, alli shamuni, rikpi contentota sintini, pero kankunataka ñukaka iglesiapi na rikushaka ñukaka na ñukallu kani, llakirinimi, wakanimi, Anita, Michi, Segundo, Rumiñawi, ñuka wawakuna, ñita wawakuna, Angie, Génesis, Tayil, Alexis, pay wawakuna, Lian, Abiel, Kaisa, Baltasar, pichka ñitu ñita wawatami charipani. Dios solo pagui, Dios tayta amuwa de mi vidawa, kaypi ñuka pastor wawakuna, Dios wawata mañasha sakiwichi, tayta pastor Manuel, tayta Lorenzo pastor, y pastor Pablito, mama Delia, shinallatik ñukanchikta kaypi perdonata mañachikushkamanta agradecini, ñuka wawa Juan Carlos, kunan tutamanta wichimunka feliz, contento, kanpak warmiwan, kanpak wawawan, kanpak suegro suegrawan, kanpak cuñado cuñadakunawan, mashna kutinmi yachachirkani ama hatun tukusha kawsanki, humildemente Diospi shimi nishka shina, aprender de mí, manso y humilde de corazón, shinami Diospi shimi yachachishka, chiwallatami nipani, Dios solo pagui, ñuka kusawamu ishki shimiwata parlallun kugripani. Bueno, bueno, agradecido. Kaypi, bueno, perdonawankichik. Bueno, ñuka kay pocos pandarishkanchik ñuka wawakunawan. Ñuka masha Segundo, Anita. Bueno, pichota karushka laya tukushanchik. Perdonawi ñuka panda ima nishka kakpika. Kaypimi hermana Delia, tayta pastor Lorenzo. Y kaypi ñuka compa Enrique, compa Nicolás, coma María Anzapanta y coma Felipa. Disculpawanki, kay chishi. Y ñuka masha Rumiñawi, ñuka ushushi Mercedes, ñuka ñituwakuna. Tayil, Angie, Gini, Alexis, Lian. Y kaypi, bueno, pandarishkamanta tayta pastor Lorenzo, hermana Delia, tukuy pastor wawakuna ñukanchikmanta Dios wata mañasha convidapi. Chiwallatami nipana ashtawan ninchu. Disculpanki, mi hijo Juan Carlito, mi hija Cori Maribel Baltasar. Bueno, kunan kay chishi tukuy junto alegríada shuk pichi meriendapu invitashkani tukuy familia iglesiamanta, pero bueno, imata rashun kaypi wawakunantik kaypi kashkani, pastorkuna kaymu invitashkamantaka ña visitamu shamushka. Disculpanki, mi hijo Juan Carlos, mi hija Cori Maribel. Aló. Muy buenas noches, tukuy familiakuna. Imalaya kapankichik. Ojalá tiempota pasachipakunchik nachu rapidito allá algunas palabritas allá nipashun. Nada más que tan agradecidos de que tal vez kikinkunapak respaldo, compañía, tal vez ñukanchik como familia, kunan tuta kaypi kanchik, más que todo contentos y ñukanchik contentos sintinchik tal vez majinpuka ima fallaman rikuripashun, pero tal vez perdonapunkichik nachu, entonces chaypiya tukuy ñukanchik parte contento shina ayudasha contento pasapakunchik nachu, entonces kikinkuna yachakpi de que tal vez muchas cosas que pasamos y yo también he pasado muchas cosas que he estado pasando todavía aún, Pero agradecer a Dios y agradecer a cada uno de ustedes, Pastor Lorenzo, Pastora Delia, algunos pastores que están aquí, algunos amigos, compañeros, algunas cosas que me han visitado, ñukanchik como familia dentro del hogar que hemos pasado algunos procesos de problemas, dificultades, pero sin embargo aquí estamos, de decirle de que tal vez vamos a seguir ñukanchik Dios nachu. Chaymanta ashtawanpish cada uno ashtawanpish maypi ima pandarishkatami kapashun de pronto en este programa también, perdón a cada uno de ustedes y ñukanchik kay familiawash igual perdonawankichik nachu. Dios solo paguichik. Bueno, mashi tantanakushka, hermanas y hermanos, pastores, y buenas noches. Yaya Dios bendiciachun. Primera parte. Dios yachun ñuka turi, ñuka sobrinota kachkamanta. 8 días ñuka ñukanchik familiata acompañushka. Ñukanchik turita mana rikushkunchik hace 5 años. Pero wawata kayna tutamanta picha ukllarisha. Algo sentimos triste. Ñuka turita ukllarishka laya, ñuka turita kaypi charishka laya. Sintishkunchik chaymanta kay tiempota pasachikushkamanta ashtawanshi. Na timurasha kasha nipunchikchu ashtawanshi. Ñuka partemanta tukuy yachakmi a los 12 años de matrimonio pichata fracasarkani, pero igual Kingston iglesiamanta visitushka Pastor Lorenzo, Pastor Ángel, a la última pagui nini mama Pastora Delia, a través de mi madrina, ñuka mamachimunda, ñuka papachimunda, ñuka kusawan igual kani, pero mana pi pastorta kasukunchikchu, pero pagui nini mama pastora siempre na sakishkunki, kunankama ñukanchikta chaskiwashkanki, ñukanchikmanta Diosta mañashkunki, dueño mama laya ñukanchikta visitanata mana sakishkunki, chiwasha personawichik familias rato tiempota phiñanakurkani, ñuka kusawan phiñanakushkamanta ñuka mamita, ñuka papito pushanakurkani, discusionta charkani a favor de ñuka kusa tukushkamanta, pero igual ñuka Diosta mañani ñuka matrimoniomanta durante 8 meses separada kurkani, pero Dios ñukata cuidashka, chaymanta ñuka mamita, ñuka papitoshi mana partirichun, separarichun sakishkachu, ñuka yuyaykurka ña separarini para siempre nisha, pero Dios na sakishka ñuka kusan kaykuruskama hikukushkani. Por ese motivo ñuka mamitawan ñuka papitawan discusionta charkani, pero igual shuk tarde nirkani ñuka mama pastora ñuka wasiman visitupi a través de ñuka madrina nishkani ñuka mamita papitota perdoname, kunanmanta wichimu ña mana phiñanakushachu, mashapu parte tukushkamantami bullanakushkunchik nishkani mamita, perdone papito, igual ñuka kusatashi perdonachun nini maypi ñukashi como warmikushkamanta achkata faltarishkani rimashkan con palabras, igual ñukata payshi shina llakichishkamanta igual ñuka ñaña, ñuka cuñado siempre mana tawka ñaña, tawka turi charishkani, turi charishkani, pero Estados Unidospi kushkamanta na phiñanakushkunchikchu ñuka ñañawan, ñuka cuñadowan siempre recientemente shinallatik ñuka mamitawan pichiwata alejarishkakuna paykunakunchikmanta pastor tukuyllatik Dioswata mañasha ayudawaychik ñuka partemanta chiwallata nipani, mil disculpas. Bueno, kallarpiga tukuy kaypi familia, Pastor Lorenzo, Pastora Delia, tukuy Yaya Diospi shutipi saludani. Cierto, ñuka turi hace 5 años mishitu rirka. Chaymanta kayna tutamanta aeropuerto Guayaquilpi las 12 del mediodíata ñuka sobrinoata hapishkataka ñuka turita a los 5 añospi payta rikushka laya ñuka de contento, de alegría wakarkani paywan tupashka laya. Chaymanta ashtawanshi ñuka turi ñuka cuñada kachushka ñuka sobrinoata kayman. cierto. Diosmi yachun. José kaypi ñuka papito, ñuka mamita na imamanta llugurka, pero Dios yachun. Hace 2 meses piñanakurqunchikmi. Chaymanta ñuka alejarishkani, ñuka Diosta mañashkani. Ñuka kusa nirka, kunan ñuka na rishachu. Kunan ñuka na hampu mamapumanka chayashachu. Nikpi ñuka Diosta mañurkani. Un mes enterotami na parlarkani. Un mes enterotami na kayman chakita churarkani. Pero ñuka Diosta mañashkani. Ñuka achi, ñuka madrina Felipa, paywanmi ñuka mamawan laya. Paytash como segunda madre ñuka payta charini. Paywan parlashkani. Chaymanta ashtawanshi ñuka mamita, ñuka papito, ñukashi resentirkani. Chaymanta, pero imata rasha nirkani ñukashi tukuyta uyashkani chaymanta ashtawanshi perdonaway, pero na imata sinchita bullanakurqunchik. Nima shuk tarde chayarqunki mamita, chaymanta ñuka ishki palabrata nirkani, chaymanta alejarqunchik, na bullurkanichu, na mamitata papitota rimurkanichu, chaymanta ashtawanshi perdonawaychik papito mamita, ñaña, cuñado, shuklla ñaña, shuklla cuñado charishaka, na ishki ñaña, kinsa ñañata charishkamantaka payllawanmi kashkani, payllami chayushka, ñukashi paypuman rishkani. Chaymanta ashtawan tayta pastor, mama pastora, Diosta mañasha ayudawaychik, chiwallami kapan. Bueno, puntapika Dios, chawa, Pastor Lorenzo y Pastora Delia, y igual kaypi miembros de la iglesia, kaypi kapunkichik casi 15 parte iglesiamanta, ashtawanshi bienvenidos y buenas noches. Chaykatika igual, claro, no sé, tal vez ñuka chayta ayudaduran, o sea, na, ñuka na bullasha nidurkan, o sea, pish mejor alejarini, o sea, chim sakrini. Ñuka mama suegra kaypi kanki. Nagarka primera vez. Incluso yuyarinki. Ñuka churita wakachakachiranki. Ña aguantarkani. Ñuka chimta nisha nidurkani. Ari, tawka ña kalajata parlanki. Pero al mismo cariñota na, o sea, na, na charinki directo nikpi. Ñuka chimta nirkani. Ñuka churinti wakcha rirkanchik, ni mana nirkanchu kaypinki ñuka suegra. Jamás del mundo na ñuka bustalchikanichu. Peor ñuka mamita, 40 añosta charikrini. Ñuka mamitata jamás del mundo na rikurpanchikanichu. Ñuka nidrushkani ñuka mamitaka imashi kashkakachu. Más que imashi kashkakachu. Pero jamás del mundo ñukaqa na rimashachu. Ñuka lado charini, kaypi kan jani lado. Ñuka shina nishkani, chimta ñuka nishkani, mamata rukshkani. Ama shinakichu mama. Wawakunataka, o sea, alajata palabrawan nikpimi tal vez acercarinka. O sea, enfrentepika peormi rinkichik nishkani, primera vez. Kay segunda vezpi ña shina rurkanki, mama yachanki. Ñuka ima nirkani ñuka warmita. Ñuka ña na shash, na shamushkanichu. Ni rimimuna shamushkani, ni mana shamushkani. Ñuka Juan Carlos, ñuka cuñado uyakunka, ñuka pan parlarani. Pero jamás del mundo na piñashachu. Ima kakpika rishami. Pero chay cariñotaka, o sea, no sé, na lo mismo que sintishachu nishkani. Cuñadon parlarkani, igual más apoyota charishkani kaypi ñukapu. Ñuka warmimanta achi Felipa, achi Enrique. Chaymi palabra. O sea, ñuka na nishkanichu kushkiwan inkita wichi o kushkita kuychi, na. Ñukami nishkani palabrawan. Palabra suficiente. Kawsay vida. Kawsaykamasha tal vez ñaka mama pastora Delia nikurka. O sea, no sé, ña imaginarin wawakunawan piñakashkamanta o tal vez mashan piñakashkamanta. Kay ñuka sobrino Estados Unidos shamun. O sea, parlarichun nisha, apanakuchun nisha. Y de una hapin. Chaypi ñuka nini tal vez Diospa poderta charipunkichik, pastor, pastora, tal vez shinakapurka, pero aún así ñuka kaypi, kaypi ñuka tayta suegro, mama suegra, jamás del mundo ñuka na palabrashkanichu. Maski ñuka wawata wakachikukpi mejorar jarishkani. Ya la última vez kari ñuka nishkani ña narishashu, uramuka jan rishaga rinki, ñuka narishashu nishkani, tal vez, o sea, ñuka nidrukani ima kakpish palabrawan aychunchik, mana bullanakushaka, ama, ama iglesiataka pambapi shitashun, ama pastortaka pambapi shitashun. Tal vez ari ñuka consciente kani, tal vez ante público, ñuka nidrukani tal vez pukllipi sirik tukushaka, o sea, iglesiata washayachishka cuenta sakipushkani, ashtawanshi, pero aún así ñuka nishkani siempre, hatarisha, Dios mío, perdonaway. Na ima semejante maloda risha puripani, na maypi ima, imada risha puripani, ari pukllimi risha, inquitarisha, tal vez rikusha, tal vez shina pandarisha puridaka puripani, na ima malo mawpita rimusha, no sé, kaywakamaka pita na ima nipishkata yuyapani, ashtawanshi chiviamunda tal vez nama ima semejante kapishkanchillu, pero kaywakamaka Dioswa bendicianpakushka tukuy o sea, saludwapi, tal vez ñuka lo único nirkani salud, lo único salud. Mamakuna chari kaywakama alli kankichik igual. Bueno, primeramente agradecini Diosta, chaykati Pastor Manuel Yumbo, Pastor Lorenzo, Pastora Delia, ñuka parte familia, shinallatik ñuka warmi parte familia, Iglesia Nueva Generación, vecinos, buenas noches nisha tukuykunamu saludani. Chaykati pagui kunun kay tuta tiempota kuwashkankichik, ñuka wawa chay llaktaman kachashkani, paypuk sueño kashka chayman rinkapak, familiata riksichinapak. Tal vez ñukanchik ima hora vueltashun, na chay tiempo mana planificashka charin. Papito, mamita, panikuna, cuñados, pagui kankunapak voluntad, cariñota ñuka wawaman rikuchishkankichik. Aeropuertoman rinkapak tiempota kuwashkankichik, shunkumanta agradecini. Ñukata rikushkatalaya ñuka wawata chaskiwaychik, kay semana pasugripun, ashtawanshi alli wata ashtawanshi contento sientirrini, tal vez ima llaki o ima problema entre familias pasushkunchik a veces, pero tukuyta perdonanakusha kawsanakunchik familias, panikuna, chaywan tukuyta agradecipani y muy sentiripani kunan kay tutawa tiempota kuwashkankichik tukuykunallati y Dios partemanta bien agradecido y chaywallata nipani ñuka parte. Amén. Gloria a Dios. A ver, kunan kutin shinallati, a ver, Kurisita quizás chaypi uyapakunki igual como kanshi, como mamita, igual como kachunwa charipunki palabrata nachu, kikin ima palabrata nisha nishashi. Chilla chay palabrata kupi nachu Kurisita, por favor. Buenas noches, chaypi familia. Pastor Lorenzo, Pastor Manuel Yumbo, Pastor Adelia, disculpa kay sumak presencia rikuchishkamunda, shinallatik ñuka parte familia, familia ñuka mami, ñuka mamita y ñuka tía chaypi kashkamunda Dios solo pagui, kikinpu presenciamunda ñuka ñuka churida kuyasha imashti rikuna rikusha nisha chay apashkunkichik Dios solo pagui mejor y shinallatik ñuka kusa familia tukuyllata na por nombre no pudipasha pero shinallatik tukuyllata Dios solo pagui nisha agradecipani. Chaypi vecinos, familiares, iglesia parte Nueva Generación, kutin chay chay iglesiakunatash Dios solo pagui nishpa agradecipani kay sumak momento, kay sumak tiempomanta, kay uraskama imashti ñuka acompañapakunkichik y pues sumak contento, feliz, ñuka ñuka hatun Dios kay bendición, hatun bendicionta rikuchishka. Chayri kay kunankama chayri nari imashti como que na kriklaya imashti ñuka wawa chaypi kashkata como que nari manari imashti imaginarini, pero gracias a Dios ña chaypi kun, ña familiawan pasakun, mejor contento paykun, ña que ñukanchik mana chayri ripurishkunchik, siquiera payta rikusha alegrarijunkuna tukuyllati, y pues na achka palabrawata charipani, pero tukuyllata agradecipani, y shinallati Pastor Manuelbo palabra, Pastor Manuelbo imashti oraciones tukuy cumplirishka, y Dios solo pagui nishpa agradecini chay ña pichka wata kapun, Pastor ñukanchikmu bendicionta kusha kachapurka, y Dios solo pagui Pastor. Sin pensar na na chay ratoka yuyayta chayasha charisha shamupurkunchik, y pero gracias a Dios chay tuta bendicionta chaskishkamanta gracias a Dios kaymu chayamurkunchik, y kaypi ñuka utilla wacharipurka, casi shamurkani casi de 7 meses y más ña shamurkani, y paykushka ñukanchikpu yuyarina imashti ñukanchikpu Dios laya, Dios cuidushka, paymi ñukanchikpu ángel laya kun, Dios ñukanchikmu kachushka, chay chay transcurso del camino, pues, na nima más ni pudipani, Dios solo pagui mejor, y ima pandarishkakukpi mil disculpa familia, y perdonawankichik na tukuy ñuka familia chay pudishka, pero mil disculpas, y Dios solo pagui, chayllatam ni pudipani. Muchas gracias, Dios solo pagui. Qué alegría, nachu, bendición, y ñawpaman katishun, shinaka kay horas creo que ukllarichi, alajawada, aquí se termina todo, y ña nini, vamos a seguir adelante, na, Dios shimi nishka shinaka, na kugrinchik lugarta diabloman, shinaka ñukanchik mama Deliawan Diosata mañankapu, ukllarichi, y chay washa ña Diosata mañankapu, nachu, perdonawi nisha, ashtawanshi, de corazón, ama solo hawa shimilla, na, aquí vamos a terminar todo. Kusakunaga akashinachu. Chaypimi warmikunaga grosera kanchik, abusay kallarinchiklla. Na chashna kana kanchik. Nituwakunapish kuyakpika wasimuka shamun mikunawata imatash mañankawak shamunkami. Pero tukuymu partishun. Irnu kayshuk irnumu karani, kayshuk irnumush karasha. Kayshuk ushimu yapalla karani, kayshuk ushimush karasha. Churi wakari karupi kashkamanta, nuyra wakari karupi kashkamanta na shamunkachu. Pero kaypi tiyak wawakuna, kay wawataka churita rikuklaya. Kay semana ukullapish kushilla wata Diosta mañashkashun y Diosta mañashun kay familiamunta. Ñukanchik ñaña vasopish kaypi shayakun, tal vez algo imata paypish ishki shimiwallatami rimagrini nin, cuidado, ishki kashkashtami kuni. Bueno, ñuka parteamuntashi saltapani, Pastor Lorenzo, ñaña Delita, tukuy kaypi compañerakuna, turi ñañakuna, tukuywakunata taytaspa shutipi saltapani, ñuka parteamuntashi. Así kaypi Dios solo pagui kay Dios ñaña Deliamu parlachishka yachka kapanka. Tiempostami shina shamurkanchik, pero Dios ñuka shunkuta cambiashka pagui nini. Ñuka sobrinowakunata mana phiñasha, sobrinowakunata mana phiñasha kawsarkani ñuka Juan Carlitos. Rikpi ñuka Juan Carlitos, tía ñuka rinimi. Nikpi pay waki ñuka waki sakirkani. Chaymantapacha ñuka shunku Dios cambiashka. Ñukapak shunkupika ña na ña phiñarinapish shamunchu. Imadati domingokunata pudisha uyakunchik. Nishkani tukuy-layata nishka ñuka sobrinakunashi nishkani. Mama kan ama atrasta jarinkichik. Imalaya mamash mama kan nishkani. Disculpichik ñuka partemuntaka huchachishkashi tukushkani ñuka ñañapa sobrinakuna parte tukun nishka. Pero Dios kay oportunidadta kukpi ñuka cuñado, ñuka ñaña, ñuka sobrino, sobrinawakuna uyashka kankichik. Diospa voluntad kashka kachun ñuka nishkanika wawa ángel. Dios kaypiga shamushka shina Juan Carlitota rikushka shina ñuka apoyashkani Juan Carlitosmuntash. Mañakushkanimi ñuka sobrinokunata, ñuka wawakunata shina llakirishkani mañashkani. Perdonawankichik kay familiapi shina caso tukushkata. Nisha kaywallata nipani maypi pandata nishkakpiga Dios perdonachun chimnutur ñañakuna perdonawankichik. Dios solo paguichik. Mamitata perdonta mañay, sobrinokuna, tayta amito bendiciachun, chay valorka na tiyanllachu. Chay fuerzaka na tiyanllachu, maypika piña, de veras. Diospaj shimita yachakunaka alli entendishpaka perdonmi alli. Puede kaymanta lluqshi chayniki wañushun, sin perdonka na allichu kashun. Perdonta apashun, ñaña Marita, kutinpish roganimi mamita. Ñukanchik actitud, irno, nituwakunata igualta kuyashun, tayta amito bendiciachun. Ña, Diosta mañapashun. Ayudapaychi, hermano Manuel kaypi karka, hermano Pablito, pasamos. Kay lado vamos shayarichi, Diosta mañashun. Diosta mañapashun. Kuyashka Yaya, kuyashka Dios, kunan kay horaspi Tayta Dios, Papito Hatun Dios, kay familia kaysata Tayta Dios, a través de kay wawa Tayta Amito, kay chishi oportunidadta kushka, Papito Dios, perdonta mañanapu familiaman chay yuyayta kushkanki Hatun Dios. Kay wawaka shamushkami shuk división kawsakuk genteta tantachinkapak, uninkapak shamushka shina a través de kay wawaka Espíritu Santo de Dios kay familiapi utilizashka kanki Tayta Dios. Dios solo pagui Tayta Amito Hatun Dios. Papito kay wawata Yaya Dios. Apunchik Jesús Hatun Dios. Bendiciawi Tayta Dios. Paypuk lluqshinapi, paypuk viajepi, pay mayta rikukpipish Tayta Dios. Bendiciawi Hatun Dios kay wawataka Tayta Dios. Kay familiata restaurankapak, kay familiata hatarichinkapakmi shamushka. Hatun Dios, bendito Padre amado, tukuy horaspi bendiciawi Tayta Dios. Tukuy horaspi cuidawi kay familiata a través kay nieto Dios Yayito, papito, kanllati bendiciawashkanki Hatun Dios. Dios solo pagui kay tuta, kay familia kaysa Dios Yayito, papito, kanpak poder, kanpak autoridad, kay familiapi kawsawi, kay kamachari, milli espíritu panda, crítica, phiñarina yuyaykuna shamurka. Pero Yaya Dios kay familiata liberawi, limpiawi, paz y gozota kay familiapi churawi, kaymanta wichimuka Hatun Dios. Pagui Tayta Dios, Dios solo pagui. Mana yankapukchu kay chishika tantanakushkanchik. Uramanta, hanakmanta tantarishkanchik. Shuk yuyay solo, liberana yuyay solo, kay familiata restaurana yuyay solomi shamushkanchik. Papito Dios, kay tuta kan kaypi kashkata sintishpa, kay familia perdonta apajuy horas, Hatun Dios, hatun bendicionta kuway y perdonaway Tayta Dios. Kunan kay horaspi ñuka mama María, Yaya Dios como humano, pandaringami, huchachingami. Kaymanta wichimuka Dios, cambiaway paypu vida, paypu actitudta cambiaway Dios. Maypika ñukuchi actitud dañashka personata Dios Yayito. Papito ñukunchi hermano José, como Yaya, kaypi Michi, Anita, ishki wawakunata Tayta Diosa, ishki irnuwakunata Papito Dios, cuidaway Tayta Diosa. Papito Dios, imalaya de ñuka yaya, ñuka mama kay pachamunta rikpika, imalaya ti wakasha, imalaya ti maskasha, imalaya ti shuyasha. Dios mío, paz y gozota kuway. Tayta tiyakukpiri, mama kawsakukpiri, respetota rikuchishu como hijos de Dios. Papito, kay tutaka declaranchimi tukuy artimaña, chanza de diablo, espíritu de chisme, rencores, declaranchi en el nombre de Jesús. Kay familiaka libre, libre sakirishka kachun. Kaymanta wichimuka, kan kawsana wasi, kan solo kay familiapi kawsapanki, Tayta Dios nishpami. Dios solo pagui, Taytamito. Kay ashalla shimiwakunawan agradecipanchi, hatun Dios. Kay familiata, hatun Dios, hatunta bendiciapanki, paz y gozopi apapanki nishpami, Dios Yayapak, Dios Churipak, Diospak Santo Espiritupak shuti mañani, y chashna kachun. Amén, amén. Dios bendiciachun, Dios solo pagui. Amén. Un fuerte aplauso. Dios bendiciachun, Dios solo pagui. Kay tiempo hasta tiempo tan especial, nachu. No importa, ñukuchi partimanta, ashtawanpish contento por algo, ñaka nishka shinaka, Dios kachashka, nachu. Igual kay wawa, familiata uningapu, familiata tandachingapu, familia restaurasha sakirichu, nachu. Dios solo pagui, shinakakpika, kay horas, shinaka ñawpamu programawan katipashun, entonces ña cerca ña kanchi tukuchingapu. Gloria a Dios. Yuyarichi, a ver, kayta, a ver. Hatunmanta Jesús ñami shamunga. ¿Quién vive? Cristo. Y a su nombre. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Tukuykuna kantashun, nachu. Hatunmanta Jesús ñami shamunga, tukuy crikunata pushangamari. Hatunmanta Jesús ñami shamunga, tukuy crikunata pushangamari. Y tukuy crikunami kushikurichun, wiñay wiñaytami paywan kawsachun. Tukuy crikunami kushikurichun, wiñay wiñaytami paywan kawsachun. Gloria al Señor. Bueno, kay tuta pagui ninchi mushu fuerza. Tukuy transmisión rurakushkamanta, nachu. Hatun llakikuna hapisha nikpi, ñuka Jesuswanka mana manchasha. Hatun llakikuna hapisha nikpi, ñuka Jesuswanka mana manchasha. Kushikuywanmari paywan purisha, pay shamunkakama willakushunchik. Kushikuywanmari paywan purisha, pay shamunkakama willakushunchik. Gloria a Dios. Hatun llakikuna hapisha nikpi ñuka Jesuswanka mana manchasha. Chaytami paktachina kanchik, nachu. Puntaka hatun Diosta perdonta mañana, Dioswan kawsana y Diosta servina. Gloria a Dios. Jesús shamushpaka pushangamari, kanpi llutkakrinki paywan rinkapak. Jesús shamushpaka pushangamari, kanpi llutkakrinki paywan rinkapak. Hawa pachapimi kushikurichun, wiñay wiñaytami paywan kawsachun. Hawa pachapimi kushikurichun, wiñay wiñaytami paywan kawsashun. Última estrofa. Yuyarishun, nachu, kayta. Hatun llakikuna hapisha nikpi, ñuka Jesuswanka. Aleluya. Hatun llakikuna hapisha nikpi, ñuka Jesuswanka mana manchasha. Kushikuywanmari paywan purisha, pay shamunkakama willakushunchik. Kushikuywanmari paywan purisha kay shamunkakama willakushunchik. Dios solo pagui, Dios bendiciachun, especialmente Juan Carlito, Curi, kunan kay tuta acompañashkani como iglesia Mensajeros de Dios manta, kaypi kashkani y agradecini Pani María, Josecito, y ñukapak tiempo atukurishkamanta y agradecipani. Con mucha alegría, con mucha felicidad ripani, kaypi espacio api kushkamanta nachu. Dios solo paguichi, Dios bendiciachun ñuka Pachito, imati punto katipan ashtawan. Ministerio, ministerio Ishun. A ver, a ver. Kankuna allichirikama, a ver, shukta kantashun, Daniel. Ya, último, allichiri. Kurukunaka ña listo de kana kankichik nachu. Maypi ashta allichirina. Listo, por favor, listo. Gloria a Dios. A ver, katishun, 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 ama desmayashun nachu. Paykuna pachallикama, anakuykama, kantashun nachu. Una mirada de fe, una mirada al Señor es la que puede salvar al pecador. Chay. Gloria a Dios. ¿Listo? Kankuna mana kantakpi ñuka kantakushalla 12 de la noche kama shinachu. Gloria a Dios. Kankuna allichirikama, a ver, allichirisha. Gloria al Señor. Alajito de sharichi, tu ambraya con alayata. Una mirada de fe, una mirada al Señor es la que puede salvar al pecador. Una mirada de fe, una mirada al Señor es la que puede salvar al pecador. Y si tú vienes a Cristo Jesús, Él te perdonará, porque una mirada de fe es la que te puede salvar. Y si tú vienes a Cristo Jesús, Él te perdonará, porque una mirada de fe es la que te puede salvar. ¡Gloria a Dios! Shinami nachu, solamente una mirada de fe es la que puede salvar al pecador. Mana randinachu, mana kullki costan, sino ashtawankari payta sirvina. Una mirada de fe, una mirada del Señor es la que puede salvar al pecador. Una mirada de fe, una mirada del Señor es la que puede salvar al pecador. Y si tú vienes a Cristo Jesús, Él te perdonará, porque una mirada de fe es la que te puede salvar. Y si tú vienes a Cristo Jesús, Él te perdonará, porque una mirada de fe es la que te puede salvar. Solo paguichi, China, recibís una ñukanchi, Ministerio de Alabanza, Jesús el Rey. Una nipani tukuy kaypi tukuy turi ñañakuna, Pastor Lolico, tukuyta Dios solo pagui nipani ñukanchik puntaka Diosmu ari nishkamanta. Shuk wata alabagripanchik, ñuka ñaña shamupi shuk wata cantashun, ñuka sobrina Anita purik, ama killakuychu, ministeriopi karkanki, chaytaka mana sakinakanki, mana millimu lugarta kunakanki puri, Diosta alabashun shuk wata. Quizás pudipashun maypi pandarikpi disculpawankichik. Amén, amén. Puri ñuka ñaña puri. Compa. Hermano Daniel. Toca shuk wata. Ahora. Gloria a Dios. Familia Kaisa Baltasar, kayta uyapankichik. Familia Kaisa Poquisa igual kay lugarpi kashkamanta, ñukanchikpish Dios lo pague nikunchik. Kay sumak tutapi sumak tiempota apashkanchik, nachu? Pagninchik shinallatik kay transmisión kakuna, tukuykunata saludanchik, karu llaqtakunapi rikukunata. Cantapaychik. Kuyatuta punllanta ñukata pushaway. pandarikpi disculpawankichik. Llaquillamari purirkani, kuyayllamari kawsarkani, kuyayayito kan Diosmanta karuyashpaka. Llaquillamari purirkani, kuyayllamari kawsarkani, kuyayayito kan Diosmanta karuyashpaka. Ñuka kuyaylla purikupimari, kan kuyay Diosta llawashkanki, kanpak shimita willachun nishpa, kuyayayito pagui ninimi. Kuyaylla purikupimari, kan kuyay Diosta llawashkanki, kanpak shimita willachun nishpa, kuyayayito pagui ninimi. Ñuka mañashami, Dioskunawan kantashami, tantanakushpa kan hatun Diosta pagui nishpa. Ñuka familia kantashami, wawakunawan kantashami, tantanakushpa kan hatun Diosta pagui nishpa. Ñuka kuyaylla purikupimari, kan hatun Diosta llawashkanki, kanpak shimita willachun nishpa, kuyayayito pagui ninimi. Kuyaylla purikupimari, kan hatun Diosta llawashkanki, kanpak shimita willachun nishpa, kuyayayito pagui ninimi. Tukuy kawsaypi pagui nishpa, tukuy shunkuwan alabasha, mayta rishpapi, maypi kashpapi kuyay Jesús. Tukuy kawsaypi pagui nishpa, tukuy shunkuwan alabasha, mayta rishpapi, maypi kashpapi kuyay Jesús. Urkuta rishpa kanpak kuyayta, runakunaman willakushami, pueblopi kashpa kanpak shimita, blancokunaman parlakushami. Urkuta rishpa kanpak kuyayta, runakunaman willakushami, pueblopi kashpa kanpak shimita, blancokunaman willakushami. Dios solo paguichi. Dios solo pagui kay tuta ñuka chawki Pastor Lorenzo oración final tukuchinga nirka nachu. Tukuykuna shayarishun y agradecido kanchi kay tuta acompañashkanchi familia kay Sapo Akiza y ñukanchi Juan Carlos mantanachu pagichi. Shinaka Dios solo pagui tukuykunata kay Rosagama acompañashkamanta igual kayta rikukuna tukuykunata pagui ninchi agradecinchi kaymanta tukuykuna ña wasiwanman tikrinkapu tayta Diosta pagui nishun nachu. Bendito Dios, Padre Santo, Dios solo pagui ninchi, agradecinchi de todo corazón, pagui, Papito Dios, kay familia, Kaisa, Papito Dios, Baltasar, chay sumak familiata chay shukti paispi, Juan Carlito, igual Curi Maribel, paypak tukuy familia chay lugarpi bendicienki, Papito, igual kay lugarpi, tukuy familia, Kaisa Poaquizata bendicienki, Papito Dios, Padre Santo. Seguro mi kani taytiko, kay tuta mana en vano yanqachu kashka kanka, Papito, chay wawatapish Ilianta, Yaya Dios, jan Dios cuidanki, guianki, protegenki, siempre tayta amito, Señor, payka shuk misiontami cumplikun, Yaya Dios, jampa ñawpika, Papito, jampa palabra, profecía kunaka cada punllami cumplisha ringa y rikushun, Papito Dios, bendicienki tukuy kay tutapi mashna compañekunata transmisionpi, Yaya Dios, mashnakuna tayta amito compañashka kay tuta, Dios solo pagui, bendicienki tayta amito tukuy ñukanchik wawakuna, familia, shukti paispi kawsakkunatapish tukuyta nishpami, tukuymanta agradecishpami kaymanta tikrapunchik, Yaya Dios, cada kikin ñukanchik hogarkunaman chayanakama, bendiciawanki, cuidawanki, guiawanki, protegewanki nishpami rogani kay semanita tukuypi, Yaya Dios, jan Dios, imalayami pushamuwarkanki. Mushuk fuerzas, kikinkunawan.